Lori sori dehá zar, te somossá asé né ki? Añí mazur manúic bái. Mazur? Tole dañrí no beggún zor fuain. Ó bái, ehón dukkór itihas, bicí duk gorí banailam bái, ende saiba buli bicí acá gorí. Gilam de honó ham horos faibolla, honó ham horos no miler. Ehón fuasayo, gura fuasayo bicí ói giyói. Toi ehón fuasare hábaiyum de ki, faliyum de ki, bicí tensionot fori gilam boi. Zai ói, ehón har hañsé zaitam, Allah. Ar añí uggúa mazur manúic, uggúa leng manúic, honíkiyaré has kormo húzi saité zaileyó nolo, nofaribán hoi. Honí saf óibo diya fuasa, gura fuasa loiré de ehón bicí zulumot fori gilam boi, fuaindóre hábaiyum de ki, fuaindó bicí hañda hañdi gorér falla gorór mazé ya, aiyé diya hañder, toi hon halot óibo diya. Ekkán góror de za som, fuainnúne hon halotot guzorat asé, aiyé diya hañder. Fuainnúne ki tensionot fori gilam bái, Hóda. Ó Hódiyan. Ó Hódiyan, hañdor niki bicí? Tuáñralla sai sai, ó Hódiyan, bout zagat dur dilam. Ar tuáñra hañdile óibo né? Nizeke nize bec háite mone hoór. Añí tuáñralla bebosta gorír, gorír, no hañdiyo. Tuáñra ibá to beci ekte falla, beci hañdora. Hon halot óibo diya. Ó Hódiyan, no hañdiyo. Tuáñrar mamaye fori giyé biyarame, ekku buke. No hañdiyo, no hañdiyo. Hódiyan, no hañdiyo, no hañdiyo. Age to ekkuc maijjum boi. Tó añí asór októr bútore, eçe mogoribor bútore ki gorí fari sai. Añí tuáñralla honó bebosta goijjum. Mui beinna zodi háiyum de ain. Allaye more de to lengó banaiyé. Tuáñra ekka hañda hom goró ni. Allattú mago, Allattú mago, añí honó zagat zai fari no sai. Añí Allar Rosulor ki gorí fari sai, leng manúic añí. Tuáñrar maye kene añáre loilo, leng manúic. Ó Hódiyan, no hañdiyo, no hañdiyo, añí ehón aiyír, tuáñralla ki gorí fari sai. Badda, badda, asó né? Ó badda, asó né? Há, así, badda, así, así. Así, así. Ki hóbor? Ki ham aiccó niki añár ore? Asó né? Así ó bái. Boiyó tóile ekkána dukko sukor kaháni, tuñí dukko mocuwara gorí óile sai. Boiyó, boiyó tóile boiyó. Atikká zehón aiccó, ki ham aiccó? Fuain beci hañda hañdi gorér bái. Adda. Ze hoó na. Ehón fuasá hodún beci guzora goijjé. Há. Toi fuaindór hañdani dekí. Beinna zodi añí hána no hom, asórot, toi fuaindór hañdani dekí añí tuáñr iyót borosa gorí aiccóm. Há. Toi ek lombor hotá óilde, ekkána uttor farar uzu geilam, uttor bolokor uzu. Toi uggúa bondú mikká manúic, beci ador doya goré de manúic. Há. Duwa biyane 10ta 11ta baze diya duwa sana bud dil. Há. Fuaindór hañdani e bái, há, emmikká no golér. Há. Toi ehón tuáñr loi ekká dil mon borosa gorí aiccí de, tuáñrttú kessú faiyum. Ar añí tuáñre eddin haz goijjílam, leng manúic, tiañra banailam. Toi 400 tiañ. Eén to bái, añáre 200 tiañ dileyó solibó, añár fuaindóre duwa hána di faribán, beci hañder. Ó bái, hoóidde riya, añíyo age kempot dóre añárar racon dito de racone, ó bái, añí beci duk mehénot gorí solir de, añár ine beggún zor fuain. Ó bái, ehón, ó bái, tuñí tiañ foódde añáttu thík asé. Ó bái, añí ekká racon tacon faile dim buli hoiyóre acá gorí táikki. Ki goríba, tuáñr fua zehón beci waic buli hoór, zaite dua goríyore, bát háite dórile dua loi zao na hoilla gorí. Tóile bái, hoiyó de yián cúndor hotá. Tuñí zettót añár dol tuñíyo mosibot aijjó, hoór der fua sairgúa bili hoór tuáñttú no. Ói bái, tóile zor faile beci hosto gore. Tóile arekkán ham goijjó na, añí hoóñtte bát dua loi zair. Fuainnún fathái goi na, fet gorí hái fariban bái, fuainnún beci hañder. Eén to bála óibo, bála óibo. Fuainnúnore ekká cúndor gorí dua hána dana hábaiyó. Toi keén goittám, fualor duk de to tañçu lami giyói. Decóttu eçé aái giyói, noóile zur gorí kessú hoi no fari. Accá, tóile bái, accá, tóile bái, cúkuriya, alhamdulillah, tóile thík asé, añí zair. Fuainún ehón fathái raáin. Zo, zo, zo. Añár tóke zaite cómoi bái, ekká leng manúic. Zaite rasta asé, za fore, fuainún aite ekká dur óile. Añár fuainún ekká, añí zaite rasta ekká duror rasta to. Zaite ekká cómoi báñgibo. Ar ek lombor hotá óilde añár fuainún ekká tuáñr bouware bát bari no dile tuñí óile dó bari diyo, kiyá tuáñr bou ibá dhoóñr maincór zi. Buijjó né bái? No, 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 gorib gondáre añár bouwe bicí hélaf goittó sá bái. Yián to biyalor báttun háibo gorí, ehón biyainor báttun hár bebosta honó kessú nái. Tóile añí arekkán honó bebosta gorí fari ki no fari sai, ar leng manúic, entu gúri gúri ek házar tók hodin uçí uçí táka forer. Sai, fuaindólla ar kessú gorí fari ki no fari. Há, bodda asó né? Así bái, así, así. Ehón añár górot hoto házar manúic tuáñr bili hoór. Boiyó, boiyó. Asílam bái. Toi bái, ki ham aiccó de niki? Así de bái, hodún. Ó, toi giya, tuñí lori sori dahá zar, somosya asé niki or? Añí mazur manúic bái. Mazur? Sóra hálot loi. Accá. Toi ki somosya? Toi tuñí añár dhákottu manúic tanúic tuáñr bili házar hormollai. Ó. Toi añáttu fuaindór maáttu fúnni ni. Toi fuaindór maye hoódde folanar Jangir boddari de, ibá manúic tuáñr hamollai. Te fere añí tuáñr hañsé aiccóm de. Kessú añí ham gorí faijjum ki no faijjum, ar tuáñr loi kessú mocora goríbolla. Añáttu manúic lage de bái, bicí gom manúic lage, tuñí nize baze hoódde añí ekku mazur manúic. Te ehón tuáñr endilla mazur manúic loi ar ham somadan no óibo. Añí boiçá ham gorí no faijjum, thiañ tura bana. Boiçá ham to añáttu bodda nai, nai de hísabe añí tuáñre keén diyum, añáttu ham manúic lage de, dorom ekku lage, kiyá ham dukkór ham bái, buijjó né? Tuñí elan uggúa norom manúic hísabe tuáñre zodi dukkór ham diyum hoilé, añár lage zulum, añáttu ekka pacán laibo, tuñí ham goríba hoilé. Etolla añí ekku dorom ekku manúic fai de, to tuñí faile na dahá diyo na. Uf, tóile bodda, añí leng buli, añálla tóile honó ham gorí mon nai. Toi fuaindór loi to bicí tension ot fori gelam buli. Toi honícca hobo de Allar mazé leng banaiye buli. Toi honícca hobo de bafik di diba tai. Ham gorí zodi honícca no loile, fuaindóre zodi kessú hábai tábai no faile, toi fuaindóre zodi kessú sorbot buli hoiyóre bic hábai mari félanan bicí gom dekí añí. Tóile bodda, háir, Allar mazé mazur banaiye buli eddur kahanit fori gelam buli diriya. Toi kuasar harone aijja leng óileyo leng, foranor maza lale goitte de bái, ekkana kucíc gorí sailam diri. Háir, cúkuriya. Ki gorí fari Allar hukum desai na. Accá, zo na bái, keén goitte? Manúic to komzur manúic, bicí ocánti ar dorkar nai lo. Te elaiba, hon hálta sonobe de, hon tini wai wai se buli, bicí ocánti ekka saisi be hoddur ki. Ó bodda, ó bodda, ó. Hori giye goi manúic dahá za. Allah, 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 manúic duri goi. Te zaisi hoddur to. Ó bodda, ó bodda, ó bodda. Hori giye goi, dahái no zar. Añí keén ekká ham goillám, manúic keén firai dilam, añár to dile no buzér. E manúic bicí dukki to ziyó na, añár hañsé asé diya. Ó Allah, ita tuáñre saá foribo hoitte giyé. Ó fuain, keén goittám? Ó fuain, onala sobo de. Leng manúic bicí duri fele mai, madala loi. Ó fuain, asó né? Ó fuain. Ó fuain. Ó fuain. Ó fuain. Nahando fuain. Toi bái, kessú modot ógera kol goríbo hoiyé, acá asé, faiyum de yián. Aijja uggúa zibá niki uggúa cúkkuror baf buli hoó lamba gorí, íbaye kessú hána dibo hoiyé. Toi tuáñra zaiyóre duwa duwa to hána hái aibá goi. Toi ar tension no goijjó na, hain añí beci tuáñralla buli beci zulum ókkol faiyí. Eddur dur uçóni lamoni beggún tuáñralla buli añí ki no gorí. Samainno lasar dór no gorí, hostor hostor dór no gorí, tuáñra na hain. Ekkana na hain ne, tuáñra ziba niki cúkkuror baf buli hoó lamba gorí, íbaye ehón duwa hána nibo, otóba noóile tuáñra zaiba. Ayas, ó fut, tui uth. Tará tui zettót beggúnor dhoóñr. Ayas, tui zettót beggúnor dhoóñr, ó fut. Tui zane, ziba ó cúkkuror baf buli hoó lamba gorí, íbare hobi de, ziba niki leng accíl, leng uggúa accíl de manúic íba añár baf. Tuáñre ki ki hoiyé buli hoór, añár bafe añáre fathaiye de hostor one hoibó, toré dibo kessú. Za fut za. Za fut za. E za, tobar za, za, ó fut, dóra na hain do. Maro tu, to bái toré fathai di niki? Gome, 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 to abba uggwá masum manúic. Duk menne gorí na, tora hobai asó? Tora bát tat háiyo na? Accá, thík asé, tóile tora bát di ni. Há, ó to dór. To abbare hoóinni, bát hín loi tuáñra fañsó báiyaine mili zuli hoóge no to? Zo, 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 no haindó, no haindó. Ki goríba, to abba uggwá masum manúic. Ó Allah, bát hái fari na. Ó Allah, bát buwa diye añára fañsó báiyaine dina, ó Allah, añárar baf, añárar baffaye ki duk hosto mehénnot goríyore añárar bát buwa maincóttu mari diye. Ó, abu. Abu. Ó, abu. Asós niki, ó fut? Hé, aiccí. Añí ekká iyót ekkán ham gorí diya, hodin duwa zar goi de, tor diye de. Ekká medicine ekká. Bát háibar nai. Bát aindó niki, ó fut? Hé, diye. Hodin diye, ó fut? Bát, ere beci diye bát. Bát bekkúnolla diye, bekkúne hái faijjum, aiyó na. Bát beci diye na, fut? Tor lamba manúic íba ere giyót de na? Beci bála, beci bála manúic uggwá. Ontorgán beci saf. Ar ekká dóro, fut. Meçi hodún duwa zar goi de. Inde kan duk mozza. Bát háa no fut diye. Hába dala bát. E baballa duwa beci de. Añí hái mo ujja, tuáñra hái faillé óibo, añí faní háile yó táki faillé. Bura manúic. Baba tare de fut diyen. Hojja hadi no fán gori fán, fut diyen. Háiyore bec bec faní háiyo, fet bóra fán. Há, há, fut diyen, há. Báiyain. Dukkór itihas, beci duk gorí banailam báiyain de, saiba buli beci acá gorí. Toi, yar age añáráre racon fottor ókkol beci cúndor gorí dil, ta Allar hókum hontú Allar haf goijjé óit fare. Ehón racon fati homai félaiye. Toi, dukkítar harháinna guzoredde guzorer, ehón añí uggwá madur manúic, añárar endilla maincór ki hálot guzorer, yián añí báiyaindóre deháibolla buliyóre ekkán itihas banai, duk monnot gorí, báiyainde saiba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.